Tiare, despierta. ¿Qué pasó? Bueno, escuché algo, te lo juro. Yo no he escuchado nada. Dígame que alguien más lo escuchó. ¿Escuchar qué? Ya traje mi almohada para dormir con ustedes. ¿Está bien? ¿Viste el cuarto de la chiquilla? Weón, de verdad no escuchaste esa wea. Y ahora que weón tenés que estar weyando si no escuchaste ese tremendo ruido. ¿De qué chucha están hablando? Yo no escuché ni una wea. Ya sé, tampoco quería dormir solito. Toda, ¿me podía abrazar? Tu madre, ¿qué hacía asustándonos así con ese ruido? ¿Qué ruido, conche su madre? Yo estaba buscando la weá de máscara para asustarlo. ¿Por qué están todos escondidos aquí? ¿Tú no lo escuchaste acaso? ¿Escuchar qué? Yo solo los quería asustar con la máscara.